Is an sin a tháinig conire riina teamhrach go há clia. Mar éon le na lucht freastal, agus nó ríthealach a bhí na chuideachta. Thar le fachach fir roimh sa tlí, da crúmdó nua is chneas. Bhí sé leathúil agus leabháibh, agus pleabar leachas. Molch garú gróige Níor a saoil gon bholach sin nach tárnaí ina golag heasa bhaníir fud a hín. Mála úl eile u nósar, agus ní hiteach is úl dhéab go talam, ach gramú úl úl a bhólt birach sin. Muc ghóite caite thar leathúile aige, agus a bhog sin a síanaíl gon stad. An fear bairde go bhharcra an rí, agus na híar nach a bairde go nachra, ní thucate ach go brolach wathach sin. Bhí banmhór le na híamh, agus is mór díalúfas a bhí inte. Gon saoilde ach crán gabhlánach géagach a lungadáil lágaithe mór náit gon fasca. Ai o'r grána éagratach agus an béal íochtar lethe go cíoch agus go himle canara. Heas an bhirte as cóir an rí agus chu siad fáilte rih. Is ma de heach de chunire, is fada sin a fetheblead. Cé sib hain sa chunire.